Asosiasaun HAK realiza diálogu nasionál ho tema Sorumutu atu refleta hamutuk kondisaun reál asuntu agrikultura, hodi buka dalan hatama dezafiu sira iha nivel nasionál. Diretór HAK Feliciano da Costa Araújo informa, diálogu ne'e hala'o ba dala tolu ona, dahuluk iha munisípiu Viqueque, daruak iha Ainaro no ohin enserra iha Dili. Diálogu ida-ne'e ho objetivu atu reflete kondisaun atuál dezenvolvimentu setór agrikultura, liga ho dezafiu, progresu no identifika estratéjia hodi hasa'e produtividade no sustentabilidade agrikultura, no mós hanesan oportunidade ida atu fahe situasaun reál entre agrikultór, autoridade lokál, governu no akadémiku sira. La'ós ne'e de'it, aproveita iha biban ne'e, relata mós HAK nia atividade monitorizasaun ba atividade agríkola sira ne'ebé mak hala'o iha munisípiu sira hanesan iha munisípiu Ainaro, Aileu, Baucau, Ermera, Viqueque, inklui Dili. Iha monitorizasaun ne'e HAK identifika dezafiu lubuk kona-ba oinsá hasa'e produsaun rai-laran, inklui irrigasaun, fini no mós asisténsia husi estensionista la sufisiente. Hakarak atu hatete katak atividade refere ne'e ita halo ba dala tolu. Signifika katak primeiru ita realiza iha Viqueque, depois segundu ita realiza iha Ainaro. Tuir fila fali maka ita taka iha Dili. Ita konvida fila fali partisipante sira mai husi Viqueque ninian, Baucau, depois husi parte Ainaro ninian, ho Aileu, Ermera, inklui Dili. Hanesan relasiona ba monitorizasaun ne'ebé maka HAK durante halo ba iha munisípiu neen ne'e, liuliu liga ba atividade agrikultura ninian. Tanba programa ida-ne'e, programa ida ne'ebé mak ami bolu hanesan ho hanaran TAFSA, ne'ebé mak ita ko'alia kona-ba transformasaun ba iha atividade agríkola ninian, liuliu liga ba ami bolu dehan agroekolojia. Entaun, ita refleta liuliu ba iha situasaun ita ninia rai-laran, liuliu oinsá mak durante ne'e ita halo deklarasaun ida relasiona ba iha soberania ai-han, seguransa ai-han, tanba ida-ne'e maka HAK iha komitmentu ida oinsá relata fila fali, ka fó sai fila fali ninia atividade monitorizasaun ba atividade agríkola sira ne'ebé maka la'o iha munisípiu neen ne'e. Enkuantu Prezidente Sentru Lojístika Nasionál, António de Araújo Soares afirma, SELEN sei foka liu ba produtu lokál, no hasa'e prosesu akizisaun distribuisaun sei fila ba populasaun. Tanba durante ne'e SELEN sosa ona produtu husi agrikultór sira, liuliu haree kulit iha grupu agrikultór ne'ebé mak rejistu estatutu, inklui empreza lokál sira ne'ebé mak fornese produtu. Nia tópiku ida-ne'e ita fó ba ida-ne'e, papél SELEN nian, liuliu akizisaun ba produtu lokál, ho mekanizmu de distribuisaun sira. Entaun, ne'e mak knaar prinsipál liu, iha nia misaun servisu ne'e tolu. Ida mak hola duni produtu lokál, ne'ebé ita sei foka liu ba produtu lokál. Oinsá iha nia prosesu de akizisaun sira, ho nia distribuisaun sira fila fali ba populasaun. Ne'e mak ami sei hato'o. Ita-nia akizisaun ne'e normál. Ita hola duni produtu lokál, liuliu iha ne'e ita foka liu iha haree kulit. Haree kulit. Ida-ne'e mak ita hola. Hola ne'e mai husi grupu agrikultór sira ne'ebé maka fó rejistu nia estatutu, kooperativa, ou asosiasaun de agrikultores. No mós ba empreza lokál sira ne'ebé maka hakarak fornese produtu sira-ne'e. Nia la iha prosesu ida-ne'ebé mak naruk, liga ho regras aprovizionamentu sira, entaun ita foti liu ne'e halo adjudikasaun direta de'it. Bainhira kuandu informasaun sira mai, ita halo verifikasaun, inspesaun iha terrenu, hafoin, ita foin bele konvida fornesedór sira-ne'e ho sira-nia profile tomak. Hodi nune'e antes de kontratu de'it ita. Partisipante atuál xefe suku Tecnomata, munisípiu Baucau, Adélio Diamantino Ximenes hateten, liuhusi diálogu ida-ne'e bele aumenta sira-nia koñesimentu, no bele haree fila fali rezultadu husi monitorizasaun HAK nian durante fulan ida, kona-ba progresu agrikultura iha sira-nia suku rasik. Primeiru, nu'udar xefe suku sente onradu tanba asosiasaun HAK nafatin iha koneksaun di'ak ho ami. Ne'e ami bele partisipa eventu ida, eventu importante. Segundu, liuhusi ida-ne'e mak ami bele hatene bele harii fila fali rezultadu husi monitorizasaun asosiasaun HAK durante fulan ida ba kotuk ne'e. Ami bele haree katak progresu agrikultura iha ami-nia suku ne'e la'o oinsá, só husi ida-ne'e mak ami bele hatene. I além de ida-ne'e mós ami fornese fila fali kondisaun reál iha terrenu durante ne'e, para atu bele hatán ba dezafiu sira ne'ebé mai. Partisipa iha diálogu ne'e, Prezidente CLN, CARE International, Oxfam, estudante, xefe suku sira husi munisípiu neen ne'ebé mensiona ona, inklui parseiru dezenvolvimentu sira. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.